lupa dibantu channel Baluhapnet dan klik tombol like, subscribe, komen, dan di-share. Mau lihat Semua imam hula-hula na poso. Digokon di jojo nami imaning no mangguling ari sadang aman siya tunga-tunga nami. Roro na sila difuguni alaman nami. Asa hujo ko kami na sila bedamang jugod ng panangunong. Jadi melihatnya mari hutang ni memang pada kami. Ada produk kami. Masuk termasuk kanan. Anjal borasi, dia tenang. Kenapa yang guru segala orang jalan seraf. Lima tu. Walau tu soalnya kena guru santani, hata ni warspir, bah asimari ni beta sedikit kibah kita kamu suasana, hata Firma totin ini na sadu na pinaparnya mang buru. Saya lucu-lucu mana pasal. Lima tu. Kami siap tinam budak parlitan pasal tanya tu saya. Mana yang nyaman borot? Lucu-lucu. Lima tu. Soalnya macam kata di boros pun. Gabe. Anggung pere holat dah ni madok kata. Sudi mamu pinopper yang mampu namin dapatan uli mamu selalu. Lima tu. Tiga mah pinopper na buru namin. Orang buru namin. Gabe. Siap. Siap. Itu anak dua boru. Nah soalnya upah opo. Oh, opo. Anak opo boru. Sadai masa ni ulusnya kami. Hula-hula pengalian. Terjul. Masuk kamu sini nomor turu. Si Nawaroba, dia ada kena mau masuk. Masuk. Masuk kok. Bisa, baru masuk mana dua. Satu ngom saya. Baru nomor saya. Nah, dua dua. Masih julu mau nak hulu mau nak. Aburu. Sabong saya. Tupaw po pangbara si Mario. Si Mario. Ini pa po siya buru. Isok ko Mario. Sian, saya pilih enggak. Oke, masuk ke sana. Masuk ke kanan, Bang. Ke kanan. Dia aja kan. Oke. Kasama ini mah. Sabong. Gabi Horas. Parne amang guru. Isona non siap tangan song ini nang guru hati ya. Dohot pahopu. Gabi. Pahopu siap anak, do siap pahopu guru. Terlalu mobi mah pahopu pangguari hati. Itu nak buru na bagay kan. Lagi itu sih rohan. Ay dia serius loh. Idea. Bisa dulu. Itu parato lang nililig dito. Betul. Baru oke nawar obat na. Nawar 5. Tuh gitu. Ya. Oh, itu. Kenapa itu gue musim itu?
Iya, tugong. Iya. Time yang ini belum tetap bulan ini buat putar rokok po udah. Ate, saya dapat rokok ate. Oh, gurap don man buru nabi. Di paralitan budak ayo budak ditulangin. Gap. Nasa dulu itu. Oh, lu. Dah tosok. Do. Oh, mas narsip bulan ni damangon kami ko kamu asa to makasok ko tanong. Sa dapat rokok ate. Oh, Bigyan dah. ate adong buru di paralitan. Baru nasanay hang Ah, huwas ito. Ang trabahan huwas niya, nako apolot na iba to. Masuk baju dulu, urut namin tuh, hela namin tuh. kang mama. Alo, baru nomor 2 nama. Oh, baru tinampunan ni nang. Itu kita lakon menjalur ulus. Odo perlah kamu jo. Sinong robat? Ang masalah kira doon. Robat ate. Sila nomor 2 deh. Tanggul. Oke. Sojo situ mo pahopo sekalian do Oktober do pahopo. Gabi perpuli-puli Sejol. Robel. Asing atong marita ni sa tri mangupaan mangupabolo sa tinuduhon na natin. Jadi so ini medyo sikot ni ulus mulo habis na mamuno. Oh. Nang tubaw po na. Ala jumulo majo, hela nami. Tung pesudo nang guru nami di so. Sagol. Ala ni silas ni roha. No. Tusong ni mga po nami marlapin na rin gambar namang da. Gabi. Sama tu poputa. Ya song ni manang di ho. Termasuk kudu tiang mana udah? Las dulu ti ma. Oh, dia kinama Jeslinan. Iya. Ama Jeslin. Bangun sa pa isunod doon. Oy, may. Las mangiho manang bere namin na sumakasuhotan gute. Olo. Jangan. Ay di sanay. Nasa makasoto. Na sumakasuhotan. Ay di udah sianda. Sana. Song ni manang di bere nami boro. Ay di na boro si pero. Las bak kamu bawa pitong asa toho. Ay di na boro si Masih pero. pernagabi amang boro. Boto lang yan. Pasago mama. Tu bawa. Yun, makikiyati. Jadi haratar song ni ma perdalan diulus yang kami marga silawan raja namang boro. Iya kamu, bangga. Bisa kamu dapetan non. Saya istri kamu dapetan pas. Emang. Jadi kamu kau nami. Asal pasal. Tanggapi siya wajah tawag pagitan, no ba? At ang salo ulos pasok-pasok na siya. Yung belot naman pagitan. To, hindi ako di magok. Nagkiwa mo eh. Okay, gabi.
siga sang ratu si tolong ratu asyik marohan ini bata Tuhan nami masing si tua ini yang nak kawin atau bobi dari dia mang dia bihahu popar yang buruk saluna jadi dia mang buruk saluna lawang kasih lajiong lawang sani babot molo di dia bihong ngana saya di cima dawot agol salah di sini benda 1-3 ras Tuhan dari rotiku ngasap gawe saluna ularan pertek yang buruk saya gawe behita jalan horasa so ini bisa kami saluna karena saya saluna di marhite haroroni rajai si majuan nami kita kau nak pasu-pasu na uli pasu-pasu gawe di hamis saluhuna di parhitiamu sahat tungani bagas nami ima dia kana mangkoki gokodo juju nami di kau nak kinamang raja nami boraspir persuara do raja nak ini tungani alaman nami ani pirpoki bau di salongan pirmatut dini hamis saluhuna fargoromu julu-julu mado dia kau amang raja nami dia tahu kamu nak ingin menamar lutu nomor dong jabi-jabi asa marta mabaringin na marurat jabi-jabi pinaso ni ulah di partikinon ni jupang atau panggawian jupang do toy afula hula tahun mak mangarare mas siap itu kasinaga mangarare mabungan itu kasinaga sudah sopan ya hendak tapi papai na susah dia mau sore benar kesopan nami amang raja nami di pengusara kuning na jodoh asal nanti tidak itu benar golang-golang pangarahu na otik susah dia benar kesopan nami lu raja dewa tamat tuh namang kau kipas na sama juga seperti kian kita tinggal yang baru nami roh itu sopan juga saat tamu akan awal keserangan nami Tuhan nami masukkan di situ itu sinua menatik baho ikat dan iuit harus memahami nama jalo sok aja kamu nama dia saat itu saat keras saat dua saat kita saluna nama hula baru perhata badat lalu dijadikan kesalahan bila gawe jalo horas so ini masih kami kamu baru May panggutang nami, gutang kasahatan parubo mahusi titiyo na. Nusiko ano nomor si titiyo, mga kabuti-bagas namin. Gabi horas ang baru. Pemerintahan desa Maduma do si Matuan Iburu makilala do kami nasa da si taonon hita terlumubi kami do nga sa punguan mo jadi tung sungot dia penon nabuhi terbaik kami siyan punguat day las marohamu jalan nga isipet kati bersama. Jadi itong sungono peharoro nami donga sa pungamu siya PTTSB. Las marokan. Boto hami ito eda inang takasto di boto hamu songoni daw na kutata di garuga. Jadi molotong hami do iboto kope nungay na dong dison songon na mewakili siyan si Matuan Iburu. Las marohamu na tung songod dia pe songod siluan di tangan nami laho mangurupi hamuna ima ipaborhan ni 4 tahun sa itu hata mana masu-masu ya sini rohan mima jako kamuna di sadarion jala poso rohan nami madami sonang mahamuna madami sonang hita paborhan na tuan tu inganan satu kinani Ima jala molotung mula pe hami sogoni haduan ba seha mahamu dison
sehat kami mula tubuh na pasugid. Gabi. Oli ate ipahakasugid siya kami. Doon nga sa punguan ni hahanggi nami yon. Atong amang patya nami ba medyo nahop to si Dok, pas dito tuh di bungan namin tugas sinaga na dong di Simaduma damang si Sarimaton ni mapenasehat nami. Jadi dong ibigi kami di bagian di bungan ni mongok do dia ka ilu nami di si moru bilang-bilang setong-tongan di bungan itu tugas sinaga baru bere ibe bere na dong di Simaduma terlalu mobil khusus ini amat tahun di bungan ni penasehat. Alai malhiti tamiyang nami siap bungan itu tugas sinagai agi awat tahun juga di bata pintu banu bagi jangi bongot damangon itu halajau na manotongi asa marhite-hite sonang damangon ni saliling na makurasi di ami akka tidiring na di vertikin op pila pasatan nami ma sileleon nami tuba na surut bedamong magudang masasatan na masuk kamu para menon panjalon oke dia tahu. lebih kami jauh kurang sulit. Tengah-tengah nami bodoh kamu nagawi manonogon kami siap pungan itu kasinaga buru bere dot ibe bere doh nama guru bisa tangan nami di masa tahun nak selalu muna tuh kami sanggiat matutuma minta masa mata di batang saya digajar ditabai media mu gajar di umur dia kesehatan ditabai doh dia ke gok dia ke panggabian mau lihat doh kami siap puna suatu hamu pungan itu kasinaga buru bere ibe bere lasmarohan di damangi kok doh yo nami di partikianon imana sama nama lupa kami dia ke hula-hulamu si matuamu kalau mau tumbuh HP amang boru mutu sama pada bayi baik kami walaupun amang boru las maro Aku mengultio di bait panuhatan baik kau mas tio las pada umum atau hasatan lain. Permainan. Siapa mana masuk kate? Kami di Bagasa Tikyon. Imana pasangapon damang sesari matua kami di opos partikyanon. Nang di Bagasa Tikyon pendi namang bohi ulaw nami. Asa ho patape kami ima rasa di ulaw nami bonon nami may martongan di jabu. Atong amang pente nami asa pa damang ma godang hatapean ni rudang na jagar. Sehari dua hari
sian bukuede nomor 334 ayat sada nasa jolma ikon mati. Nasa jolma ikon mati. Nasa jolma ikon mate ikon mago si bukita idehon ma. Nasa jolma ikon mate ikon mago si buki. Na mangolu ikon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ikon mate asa tung denggan muse. Daging ondo gabe bake jalai kondo malake. Daging ondo gabe bake jalai kondo malake. Asa sugot bakiti tu hasa ngapon nai. Asa sogot bakiti Tuhan sangaponai. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi porbadia. Amen. Audo hahiheon dohot hanguluan nina Tuhan Yesus. Na mangulu do ganuk na porsea diaw atik pe mate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saliling ni lilimna. Marta naso marmula naso marujung doho. Ay naso olo suda do akka taonmu alay lamoru jalalam suda do bohal nami di tanoon. Jalahatop do hamila hosal pusian hasian di tanoon. Jalanunga ditinggal hon saluhut arta na olo buruki. Sa ipaingot mahami taringot tuha susuda ni bohal nami. Asa hubas hamila homasut tuinganan na pinaradip. Jala asa unang tarsonggot hami moloroho maju hami. Sa ipahot mahaporsyaon nami tuho. Asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardang ulanon. Akup ni apu lima roha ni namarsak dison. Ima akadongan ni namudingon. Akatodong na akaliali na rudi sudi akanasolho tu ibana. Tuhan namin. Amin. Jamitan arga dihita menungguli hapor siauta terlumubi di napaborhatok kita di damangon tu inganan na parsatok tinani. Wenet kami sian surat ni Apostel Paulus tu halak Heber bidu 10 tolu mamuka sian ayat 10 opat. Songonom ma didok disi. Aidang adong dihita dison hutanahot. Alay didului rohata do naro sogut. Alay dang adong dihita dison hutanahot. Alay didului rohata do naro sogut. Di damang dainang si disaluhut na pinopar ni damangon. Terlumubi ma dihoy nang na magkabaluhod damangon. Disom mahabew basnak. Dapot akka perbueni pada muna na julian. Marsirang mahabe di pardagingon dohot na hinaholongan. Tokto sahali rodo marsak, rodo lumun jala olo do gabi mabir hita mangadobi molu tuari na marngihut. Para di partikyanon marhite hatani debata didok disi muluta disi ari-arita disi na tapat hamaul di hasianganon. Molo adong hatubuan adong do ari magodang laos adong do ari lahoborhat tutuhani marhite kamatean. Alani i tugu makaporsyaw muinang mapuaton habaluoning tongtong maasahon guguna siya Tuhan. Butuh dobe akka bimbingan akka arahan dohot akka poda siya dainang asa diboto nasida manggulahon na hobar tu ngolu si ganupari terlumubi na hobar tu patik ni debata. Songoni manang dihamu sa luhut na ang kapinopar ni damangon dianak dohot diburu saat ro di pahoppu. Molo di partikyanon
onna mau pasna berengom muna bohini damangom. Onna matikina berengom muna untuk yang terakhir kali na perpudisian dan kudok kami na perpudi sahali moloidok perpudi sahali to tuadong dobe pakirimon ikon ideom muse na perpudisian moni berengom muna. Dehita sian bukwede nomor 335 ayat sada loasau Asalam tu Yesusku tu nadao ay malungun dorohaku mandapoton debataku asa di lambung naaw ay asa di lambung naaw asa di lambung naaw. Diramoti Tuhan debata maho laho luar dohot laho bongot kolak neon saat rodi saleling ni leleng na amin. Marite mahuria mangarade maburu ditutup ma ben. holong doroha ni di bataku holong rohana tong tong diau tay deho holong doroha ni di bataku holong rohau Terima di atas bang, terima di atas bang. Nasotar bahin malua. Wede nomor 336. Maredehita sian bukwede nomor 336 sonang mamodom. Sonang mamodom. Sonang mamodom hona martuai namaradian sian ulauni. Sonang mamodom hona martuai sian ulauni. Nani ulamu di hajol maun. Jalan na mangihut tuho tu surgoi. Nang niapusan do ilulumi sian matamu dibahen tuhatai. Nang niapusan do ilumi sian matamu dibahen tuhatai. Ale Tuhan Yesus si Pangulo kami, tutanganmu mahu pasahaton nami nuaeng dongan namion, jumulo hudok kami mauliati tuho marningot sude dengan ni basam, akan na pinatongonmu tu dongan namion tagad dingoluna. Tuasi ni roham mahu pasahat kami ibana, ramoti podai tugu-tugu mahami be rudi sude si solhotna, asalam mangulu kami di bagasan hapor siaon doho pakirimon nasitong. Mga sahon pakokopmu na badiyay naong pinarademi di hami di Banua Gijang. Amen. Christian Sinaga, siantano do permulaan ni dagimmu ikomulak may gabetano. Alay tuhat ta di bata na manopaho doho Tuhan Jesus Kristus na makokopo
doho to di porbadia nama jo hurianai Tuhan uluan nasora suda ima mangaramoti ho paimaro ari parpudi ari haheheon na balgai. Amen. Dungi hui dama akan ang matay, akan na met mang nang akan na balga, jong di jolo ni habangsay. Jadi diukap ma kabuku, dungi diukap ma sada buku na asing, ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma akan na matay, marguru tu na tersurat di bagasan akabukui, hobar tu na niula na sidabe. Pinasahat ma partikyanon, tu keluarga laho madabutan.